Nje iyintombi iphila enyameni, ingekho kwi-atmosphere ilapha. Amen. Namhlanje ndingumama, ndihamba kakuhle, ndixolelwa izono, ndiyazazi izinto emandizithethe, ndiyayazi indlela emandiyihambe ngokuncedwa ngumfundisi ongaphakathi. Umakosi ungibona ngisazula zula Uthule ekhaya, osisikelele bathandekayo. Ndibulise utata moderator, ndibulise nomama, ndibulise ootata beqondisi noomama, ndibulise ugeneral organizer nesigqeba sakhe, ndibulise ootata befundisi, ndibulise ootata, ndibulise oomama befundisi, ndibulise abathandekayo bangcwele, abatata bavangeli noomama, bathandekayo abatsha noSunday school, lehle igama lenkosi. Bathandekayo, ngumama kaKesi and malibonke igama lenkosi owancedwayo nguThixo. Malibonke igama lenkosi, kwakungalulanga bathandekayo ukuncedwa kwam. Malibonke igama lenkosi, kodwa ndibulela uThixo osandibambe ngesandla sakhe. Malibonke igama lenkosi bathandekayo. Ebudeni beminyaka nangalo nyaka bathandekayo, sathi uYesu ndiyambonga kude uphele esenabo. Malibonke igama lenkosi bathandekayo. Endleleni yam yokholwa bathandekayo, ndisambonga uThixo, ndisamva empilweni yam. Malibonke igama lenkosi. Uthi mandiqhubeke bathandekayo kude kophele ubomi bam, sathi uYesu inkosi. Amen. Ingumlilo lento, ingamandla lento, Hey, awu ndihlupeka ngasemphinde ndiyomntwana omncinci Bhelekazi. Ke ndiyiqale le nkonzo phantsi xa kusefama amadoda. Ndava uba yeyitsho phantsi ngabo wengcele. Ukuma kukuthulisa utata uorganizer utata uSisi ngoba inkundla yakhe lena makabongcele. Ndibulise utata moderator mama makabongcele. Ndibulise izikhulu zam zonke, ngeke nesibingoze kakhulu ngoba ndingumntu uthetho wam nje owayefuphazwa wangathethi makabongcele, kodwa ndaphila yenceba ndathetha makabonge uThixo. Entliziyweni bathandekayo ndimnandi lo phambi kwenu ke kusinomawele. Andiyadabula ntantandiza egama koyoko Nkosi yam, lo mntwana uyazibiza abantu abongcwele. Ndikusinomawele inkosazana yaseMabheleni eMafreya kozalwa khona makabonge oyingcwele. Ndafumana into endiyithandayo bazalwane, endiyithanda bathandekayo ngaphakathi kwam ungabhideki ngoba ndikhona napha ndilapha emdeni weTranskei makabonge ngcwele, neNatal apho ndihlala khona makabonge ngcwele, apho ndimemeza khona izinto zonke zenzeke makabonge uThixo ophila phakade. Bathandekayo ndiyayithanda inkonzo makabonge ngcwele, ndime phambi kwenu ngenantloni makabonge ngcwele, awuncanzeli cheesecake makabonge ngcwele, andicimela nje ukucimela makabonge ophilayo ngoba ndafumana into endincedayo entliziyweni makabonge uYesu. Mama bathandekayo ndikhona phakathi kwenu kuleli Kristu Yesu owayithanda impilo yam ndimncinci. Ndayicela ndandithanda into enye ndimncinci makabonge ngcwele, le nto kuthiwa bubunyulu. Ngenye imini ndisedolophini ndihamba nomakazi wam makabonge ngcwele, ndisenabazali makabonge ngcwele. Ndibona amantombazana amahle endlela emangalisayo enempahla eziwulusayo makabonge ophilayo. Ndiyithande le nto, ndiyibuze kumama, mama yintoni le nto? Endibonayo oosisi abahle kangaka, kodwa badala, kodwa bona bahle. Ndithanda le nto badala, kodwa babahle makabongcwele. Uthi umakazi ukuthi hayi, ngamaRoma la awatsho, ngamasista ke le, ngamantombazana ahlala esigodlweni. Amantombazana ahlala esigodlweni. Kanjani? Wena sifuna esigodlo. Thatha imakazi, sifuna esigodlo. Kangaka esigodlweni, bafuna esigodlweni, bafuna ungcwele, mabongcwele. Ndiyahlupheka abantwana ngoba ubuntombi esithetha ngabo, siyabulwela mabongcwele. Wena bafuna into uba yintombi nto, uyabulwela ubuntombi kaloku akhona amaqalanga afuna ubuntombi. Makabonge ophilayo. Khabalaze. Molweni. Hayi ntombazana ayivuli imilenze. Molweni bazalwane, khabalaze. Uzothi intombi nto. Makabonge uphila phakade, mabongcwele. Ndayithanda le bazalwane ngoba entliziyweni yami ndathi umakazi wam ndicela ukuba ndiye esigodlweni neshomi yam, ndaneshomi yaseRoma, kwandifuna esigodlweni apho ndiya khona, mabongcwele. Wathi umakazi hayi, awuzalanga Roma, ke ulunge Roma wena, mabongcwele. Yayifuna intliziyo yam obu bunyulu, mabonge ophilayo. Bathandeka, ndiyaya kude kakhulu ngale ndawo, mabongcwele. Kanti uThixo ndisonisa abathandekayo apha esigodlweni saseGospini. Apha ndihlala khona ndiphumle, mabongcwele. Hayi, andihambazi, mabongcwele. Ayiphumuzi, mabonge ophilayo, ngoba ndafumana epheleleyo ethanda entliziyweni yam, bathandekayo. UThixo othandekayo mhle entliziyweni yam. Ndinganda kakhulu, mabongcwele. Kule Kristu esibazalwane, kwindawo endisebenza kuyo bazalwane, indawo endizibangela imali zayo, kuse-Wild Coast, kumahlathi okugqibela izolo. Molweni bazalwane, molweni bangcwele. Kodwa ngenxa yale nto asethatheni uMamuzeli wathi ukhabile, unyathele indivuke, mabongcwele, ngoba bayazi le ndihambayo. Ndathi mamelani apha, njengangoku kubhizi kodwa ndiyaphuma mna, mabongcwele. Kodwa kanjani cha, andinofuna ukuhlala apha ngexesha nje, ndizitolo entabeni, mabongcwele. Kodwa cha, awunakuhlala, funeka uphumile ngoba ndishuta ivakala, mabongcwele. Eyona bayandazi uba ndilukhona, mabongcwele. Ibe khona iRoma emsebenzini, banike oopasta, banike abantu bemimangaliso, kodwa kuthiwa hayi, kuba ngokunoma wena nto akayivumi, ayiyo. Amen. Ungcwele, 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 Ndiyacela bathandekayo, asinalo lonke ixesha. Ndiyacela singabi bade kakhulu, asinalo lonke. Xa ndijonge ifowuni ekanti emoshini, asinalo lonke ixesha. Ndibulisa ootata befundisi bonke, ndibulisa oomama, ndibulisa ootata bonke, oomama bonke, abantu abatsha uSunday School ngegama leNkosi. Ndinguthandiwe wakwaMazwi, ndiphuma kwisekethe yaseNgcobo. Amen. Sindisiwe ke nam, Thixo nam wandenza inceba, wandilanda emhlabeni phakathi kwabantu abadalileyo abanintsi emhlabeni. Amen. Ndiyambonga kakhulu uJehova, ndibonga isandla sakhe esinamandla esafika empilweni yam sadonele. Malibonge igama leNkosi. Andikazisoli ukusindiswa kwam uba ndandisindiselwa ntoni, kodwa kusathi mandiqhubeleke nokulenza izwi likaThixo. Malibonge igama leNkosi. Ndiyambonga uSomandla owandincedayo emhlabeni ndingenabazali. Malibonge igama leNkosi. Kodwa uThixo wandikhulisa elizwini lakhe. Malibonge igama leNkosi. Abantu befemili bendakhela umkhanyo uba inoba njengoba ndingenabazali ngoku ndingumntwana, ndisengumntana osafunda ejuniya, inoba izwi likaThixo ndizawulithatha ndilibeke phi. Kodwa ndiyabulela uJehova owahamba nam indlela yonke, wandigcina. Ndahamba ndaya kwindawo yaseRhawutini, yahlokoma ifemili uba ayiwanti uzoba njani phaa. Kodwa uSomandla, isandla sakhe esinamandla Saphinde sandigcina ndikhona kulaa ndawo, ndafike ndasitsho ukuba ndiyintombi, ndisindisiwe. Malibonge igama leNkosi. Andizange ndithi kuba ndingaboni bazalwana ebendikhonza nabo ezilalini, ndafika phaa ndatshintsha. Malibonge igama leNkosi. Ndiyabulela kuThixo wayinceda impilo yam, wangumzali wam emhlabeni, izinto zikhona. Kodwa ngoba isandla sakhe sinamandla, osandiqhubele kuthina ngoku, mandilikhonze izwi lakhe. Lapho kukhona Ndibulisa ootata bonke, ndibulisa oomama, ndibulisa abantu abatsha, ii-teenagers noSunday School igama leNkosi. Amen. Lo ume phambi kwenu nguSomila wamaphoswayo, ndisindisiwe. UThixo wayithanda nam impilo ngenyweni. Ndiyambulela kakhulu uYesu Krestu owayihlamba intliziyo yam eyayingcole kakhulu, futhi kukude ngeeplans zam ukuthi ndingaze ndisindiswe. Kodwa uYesu Krestu wayichola intliziyo yam, inyhukunyhuku imdaka wayivuthulula, wandinika intliziyo entsha. Emihleni yam yonke andimbonanga uYesu Krestu ofana naye. Ndimbone imangalisa impilo yam, ndimbulela uba wafa ngenye imini wayifela neyam impilo. Wathi xa ivuka ndavukelwa yitshomi, nam ndanomhlobo ndisekhona emhlabeni. Ndibulela ungabi naye omnye umhlobo wasemhlabeni, kodwa ndibe nomhlobo onguYesu Krestu, ongumfundisi empilweni yam, ondiqoqayo emihleni yam yonke, ondiphilisayo uma ndigula, ondithethisayo naxa ndiphakathi kwabanye abantu abangakholwayo. Ndiyambulela kakhulu uYesu Krestu osayimangalisayo impilo yam, futhi ndizimisele ukuthi ndiyenze intando kaYesu Krestu, futhi ndiyenzisisise, kuba ndayibona intando kaYesu Krestu isenziwa phambi kwam ndingasindiswanga. Ndibulela ukurestorishelwa ke ubuntombi bam kwakhona, ndayintombi nam. Nam ndiproud ndithi ndiyintombi, noba ndiyintombi nto, kodwa nam ndiyintombi nto yesibini yakwaYesu Krestu. Amen. Selizokhala icilongo, selizokhala. Amen. Gama lam ndinguNami mfana ndimkhoswayo. Ndisisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu. Amen. Ndibonga inceba nam endayifumanayo ngelinye ilanga. Ndibonga ukuthandwa nguThixo ndisesemhlabeni. Amen. Imihla yonke ndiyambulela uThixo. Osoloko endikhombisa endleleni yam yokholwa, osoloko endiqondisa. Ndibulela ukuqoqela ubufana bam, ndibulela ivangeli elangena lakukwanele empilweni yam. Amen. Ndiyambulela uThixo amehlo wam awasusayo ezintweni zomhlaba, kodwa ondiqondisayo imihla yonke. Imihla yonke ndisazimisele ukukhonza uThixo. Amen. Imihla yonke ndisazimisele ukuhamba noSomandla endleleni yam. Kungekho lula endleleni yokholwa, kodwa uThixo ndimbone nguThixo. Ndisavuka nam ngomso ndizothuka uba ndisengumzalwane. Imihla yonke ndisamcela uSomandla ayilondoloze impilo yam, ayithanda ndithwale. Amen. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi Organizer otata bonke egameni lenkosi, omama ngegama lenkosi engeyesu olutsha noSunday School egameni lenkosi engeyesu Kristu. Amen. Ndikusemlindweni siyaqhoqa ngegama lenkosi engeyesu Kristu. Amen. Alibonke igama lenkosi engeyesu Kristu ntsuku zonke. Ndiyambonga uThixo oyincedayo impilo yam ngegama lenkosi engeyesu Kristu. Amen. Ndiyambonga uThixo onguye umgwebi entliziyweni yam ngegama lenkosi engeyesu Kristu. Amen. Ngoba kuphela koThixo enguye yedwa ngegama likaYesu ogwebayo isono sisaqala uba sifike entliziyweni ngegama lenkosi engeyesu Kristu. Amen. Agwebe uThixo ngegama lenkosi engeyesu, abe ngumlamleli othembakeleyo ntsuku zonke ezintweni zonke ndingambona ofana naye. Amen. Imbangi uba ndiyimise uba ndiyithanda, ngoba apha sizogida, sizokonwaba. Amen. Noba sizawujonga nje ixesha, kodwa ndihlala umntu oyazi ithetha thina enzela uba singene kuyo sonke. Ayixeli ithini le ngoma singagidi nje. Ndiyayithanda laa nto kuthiwa ngamatshoba ekuseni. Ndiyacela ngokuzithoba kakhulu, ingathi mnandi kodwa ithini. Hayi, ndicela umntu ozoma ayixele ithini le ngoma, please. Kanjalo inhliziyo yam iyakunxanelwa Thixo. Ixhama. Xhama lesisilo esinempondo esingathi lihlathi apha entloko yaso. Kuthiwa sinjalo kukunxanelwa. Psalm chapter 42. Sure. Utata uMaqhawula athi ipleyiti le irayithi xa inerayisi, ibe nebhitruthi, ibe negreen, njalo njalo. Kungabikho enye enkulu kunenye, zonke zibe khona kodwa ngomnye ngomlinganiselo nje omhle. Amen. Nokonwaba oku ke inxalenye. Bathandekayo, siyabulela empilweni yam nam ndiyakuthanda kakhulu ukuhamba noThixo. Ndisoloko ndikuzama. Ndithetha ngutata uMakhawula, ngumtata umfundisi wesithathu, ndisoloko ndikuzama. Amen. Ndingumntu omtsha, ndingumshumayeli. Amen. Ukuba phantsi komntu ondiphetheyo. Ngoba ndoyika laa vesi ekuMatthew chapter 7 ethi kuyawuthiwa noba sekuthiwe uthandazela abantu kuthiwe andikwazi. Ndake ndangena eKomani ndifuna uYesu, kwathiwa kugcwele indlu e-312, igcwele iholo e-312, kwathiwa bakhona abantu abayezulwini. Akwathiwa abantu bayezulwini. Akuzange kuphele nenyanga kwaqhuma impama phakathi kwabantu. Ndathi mna ndiyindawo bekuthiwe bakhona abantu abayezulwini. Noba impama ingaqhuma kodwa mna ndithini bathandekayo? Ndiyikwandawo. Amen. Sabambeleyo lo wangenisa lapho. Kwathiwa mna apha eAfrican Gospel ndathi uThixo endisafunda standard 7 lithi izwi ndibabawela into yoba ubungqina nje obuncinci lithi izwi kum ndizitshaya intsangu yam lithi ezulwini awuyi. Uba wenza kanje lithi ndizihambela nentombazana yam lithi ezulwini awuyi. Uba wenza kanje lithi ndihle nontanga bangoDisemba sisela ngoba ndiye ithuba elide esikolweni nontanga bam sebeyekile babuye eRhawutini bazosela kunye nam ndibabalisele ubuhle buyajikeleza bathi ndiyaxoka. Amen bathandekayo. Ndibabalisele uba iplani le iyaphila bathi ndiyaxoka. Ndibabalisele iphotosynthesis bathi ndiyaxoka. Bathanda ukuba ndisele xa ndithetha ubuxoki bam. Kuthi kusenjalo kufika izwi lithi ezulwini nawe iphele yonke. Ndathandaza 4 years ndithi Thixo baphina abantu abayezulwini. Amen. Ndathi xa ndifike eKomani, ndathi xa ndingena e-312, ndafika abantu abafanelekileyo. Mna xa ndiyecaweni ndiphathe enye eziyi-2, sayitshaya enye ndide. Andiyazi uba ndiyabaqhumisela njengoba ndingena nayo edetshiwe nje. Kodwa batsho uba ndiyabalungisela. Abatsho banyamezela. Amen bathandekayo. Ndithi xa ndihamba apha apha kwicawe endikhe ndiye kuzo ndivakashe ndicela ubona isitoki dala. Andisiboni kodwa isitoki esikhulu. Xa ndibona apha ndibona amanene engathi sefikile ezulwini namanenekazi. Kodwa kwaqhuma impama ngenye imini. So uba ndithethe ngolu hlobo icawe entle kangaka. Ezulwini kona iyaya kodwa kusengenzeka singayisoni. Sawuphakamisa umama Makhulu. Kodwa ndifuna nawe mntu omtsha ulumke wazi uba izwi likaThixo linayo indawo elifuna uba sibe nayo indawana yokunkwatya. Singabi free kakhulu, ifreedom esiyinikiweyo singayitshabheli. Andiyazi uba ndingabeka eliphini elwimi ukuze sivane sonke, kodwa singayimoshi inkululeko esiyinikiweyo. Ndiyabawela ukuzithoba. Ndiyakuthandazela futhi naxa ndithandaza, andithandazeli into enintsi mna ngento engandiyifumani possession, kodwa ndithandazela inkolo yam. Because phaa kumaGalati chapter 5 verse 22 zikhona zonke into ezifuna umzalwane phaa. Uthando, uxolo, uvuyo, ukuzakatha umsindo, ububele nobulungu, ukuzeyisa ubulali nokwethembeka. Cela umama Makhunga eze ngaphambili nesifundo sakhe, simphakamise ngegama likaJesu. Zonke. Nankosi umntwana wakho Thixo wam oyingcwele umise phambi kwethu. Thixo wam othandekayo, mnikeke Nkosi. Moya oyingcwele okufanele la nhliziyo nala nhliziyo Thixo wam onamandla egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Kudala Nkosi sabuva ubuciko babantu, kudala Nkosi saziva Nkosi ingqondi, Thixo wethu othandekayo, kodwa khange sisiphumeze ndawo. Kodwa izwi lakho elinobulumko bonke, Thixo wethu oyingcwele, lisenze sasendaweni, lasibeka sabona izulu. Thixo wethu onamandla, siyabulela ke Nkosi, usikeleleke nangokungcwalise egameni lenkosi uJesu Nazaretha. Amen. Sunday school ngegama elihle lomfeni. Ndiyambulela okokuqala uThixo ke onivulela umnyango uba ndibe lapha nami nabangcwele xa kuhlangenwe ndizodla. Haleluya. Andithi nze ndidle ke mna ke kube uqabela iWestern Transkei, kodwa ndidla kwindawo yonke. Amen. Zothatha izinto zokusekhaya. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu bangcwele, enhliziyweni yami kusathethwa ngesifundo. Ndithi Nkosi yami yintoni kanene isifundo? Haleluya. Yinto engifunda kuyo. Haleluya. Yinto emanikhilo kum kuthiwa funda apha. Amen. Ukuze uhambe indlela ufundile.